Is it good? Jai Shimaji. We're going to be starting our meditation. To begin, let's all take a collective bandhan. เดี๋ยวเราจะเริ่มการนั่งสมาธินะครับอยากให้ทุกคนยกพลังพร้อมกันก่อนนะครับ We can all close our eyes, take a deep breath, and try to bring our attention inside. เดี๋ยวให้เราเริ่มสมาธิโดยการค่อยๆปิดตาลงนะครับ แล้วให้เราดึงสติเข้ามาภายในค่อยๆผ่อนลมหายใจเราให้ช้าลง
To begin, to begin, 1 2 1 2 this also go. 1 2 1 2 1 2สัญญาณมานะฮัลโหล1 2 1 2ขึ้น1 2หมอเล็ก Um, we can place both our hands on the Mother Earth and say Dharti Mata mantra. เดี๋ยวให้เราวางมือทั้งสองข้างลงบนพื้นนะครับให้เดี๋ยวท่องมันตราด้วยกัน We can keep our right hand on Mother Earth and point our left hand towards Shimaji. เดี๋ยวให้เราทิ้งมือขวาไว้บนพระแม่ธรณีนะครับและให้เรานำมือซ้ายกลับมาเปิดวางไว้บนตัก Over here, we can pray to Shimaji. Shimataji, please awaken in me the qualities of purity, chastity, innocence, and spontaneity. ณ ตรงนี้เราสามารถที่จะขอพรจากคุณแม่ศรีมดาจีโปรดประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้พัฒนาคุณลักษณะของความบริสุทธิ์ความอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ความหนักหน่วงความลึกซึ้งในการนั่งสมาธิของเรา Shri Ganesha mantra. Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha.
We are now going to balance our left and right channel. เดี๋ยวตอนนี้เราทำการปรับสมดุลช่องพลังฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเรานะครับ To balance the left channel, we'll have our right hand on the Mother Earth and left hand pointed towards Shimaji. เพื่อปรับช่องพลังงานในช่องพลังฝั่งซ้ายของเรา มือขวาของเรายังคงอยู่ที่พระแม่ธรณีให้มือซ้ายเราเปิดและชี้นิ้วไปทางคุณแม่ศรีมาตาจีนะครับ Over here, we can pray to Shimaji. Mother, please clear my left channel. Let all the negativities and badhas in my left channel be absorbed into the Mother Earth. And please awaken the pure desire in me. ตรงนี้เราขอคุณแม่ศรีมาตาจีโปรดช่วยชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายของข้าพเจ้าด้วยเถิดช่วยชำระล้างสิ่งมลหมองสิ่งสกปรกทั้งหลายให้ถูกขจัดและลงไปอยู่ในพระแม่ธรณีให้ถูกซึมซับโดยพระแม่ธรณีและให้ข้าพเจ้าสามารถเข้าถึงความต้องการที่บริสุทธิ์ Shri Mahakali Mahabhairav Mantra. Om Tvameva Sakshat Shri Mahakali Sakshat Shri Bhairavana Sakshat Shri Adi Shakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Shrimataji, we can place our right hand back onto our laps and left hand pointed towards the sky. เจชริมาตาจีเดี๋ยวให้เรานำมือขวากลับมาเปิดไว้บนตักนะครับแล้วให้เปิดมือซ้ายชี้เป็นทางฟ้าเพื่อที่จะชำระล้างช่องพลังฝั่งขวา Over here, we can pray to Shrimadji. Mother, please clear out my right channel. Let all the excessive planning and excessive future thinking be dissolved into the ether element. ณ ตอนนี้เดี๋ยวเราขอคุณแม่ศรีมาตาจีช่วยชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาของพวกเราด้วยเถิดช่วยให้เราความร้อนที่เกิดจากการวางแผนความคิดที่เบี่ยงเบนไปทางอนาคตให้ความร้อนทั้งหลายนี้ได้เย็นลงให้ช่องพลังฝั่งขวาของเราได้เย็นลงและให้ความร้อนเหล่านี้ถูกดูดซับไปในอีเทอร์ Shri Mahasaraswati Mahahanuman Mantra. Om
Sakshat Shri Mahasaraswati Sakshat Shri Hanumana Sakshat Shri Adishakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. Shimaji, we can put both our hands on the lap. ให้เรานำมือทั้งสองข้างกลับมาเปิดวาล์วไว้บนตักได้ครับ For central channel clearance, we can pray to Shimaji. Shimataji, please clear out my central channel and please keep me in balance. เดี๋ยวตอนนี้ให้ทุกคนดึงสติมาที่ช่องพลังกลางของเรานะครับและตรงนี้เราจะขอให้คุณแม่ช่วยชำระล้างช่องพลังกลางของข้าพเจ้าด้วยเถิดโปรดช่วยให้ข้าพเจ้าอยู่ในสมดุลด้วยเถิด The Mahalakshmi mantra. Om Tvameva Sakshat Shri Mahalakshmi Sakshat Shri Adishakti Mataji Shri Nirmala Devi Namo Namaha. We can now place our left hand on our liver, which is located right beneath the end of the ribs. เดี๋ยวให้เรานำมือซ้ายมาวางไว้บนตับของเรานะครับจะอยู่ใต้ชายโครงขวา
The liver is working very hard every day. So to soothe it, we'll pray to Shimaji. Shimataji, please cool down and soothe my liver so that we can be in silence. ตับของเรานั้นทำงานอย่างยากเย็นอยู่ทุกวัน เพราะฉะนั้นตับจึงเป็นอวัยวะที่ก่อความร้อนภายในร่างกายเราทำให้จักระนี้ร้อนและความคิดก็ร้อนไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะขอให้คุณแม่ศรีมัตจีช่วยลดความร้อนในตับของเราด้วยเถิด ช่วยให้จักระนี้กลับมาเย็นลง We can put our left hands back onto the lap and right hand on our heart. เดี๋ยวตอนนี้ให้เรานำมือซ้ายกลับมาเปิดไว้บนตักนะครับ และให้เรานำมือขวามาวางไว้บนหัวใจของเรา The heart is where the spirit resides, and it is in eternal silence. หัวใจของเรานั้นเป็นแหล่งซึ่งจิตวิญญาณของเราสถิตอยู่ ตอนนี้ให้เราดึงสติมาไว้ที่จิตวิญญาณที่อยู่ในหัวใจของเรานะครับ Over here, we'll pray to Shimaji. Shimataji, I am the pure spirit. I am not this body. I am not this mind. I am the pure spirit. เดี๋ยวตรงนี้ให้เราบอกต่อคุณแม่ศรีมัตจีให้เรากล่าวว่าคุณแม่ข้าพเจ้าเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นกายนี้ข้าพเจ้าไม่ได้เป็นความคิดเหล่านี้แท้จริงแล้วข้าพเจ้าเป็นจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ Mother, please let me feel the silence of my spirit. คุณแม่ได้โปรดช่วยข้าพเจ้าเข้าถึงความเงียบและความสงบในหัวใจของข้าพเจ้าด้วยเถิด
We can now place our hands on our forehead, our right hand on our forehead, and slightly bend our head down. จากนี้ให้เรานำมือขวามาทาบไว้ที่หน้าผากของเรานะครับ สามารถที่จะลดหน้าผากของเราลงมานิดนึง เหมือนเปรียบเสมือนเรากำลังก้มเพื่อที่จะให้หน้าผากเราอยู่ใกล้กับหัวใจของเรานะครับ Over here, we can pray to Shimaji, Mother, I forgive everyone and I forgive myself. ตรงนี้ให้เรากล่าวว่าคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยทุกคนและข้าพเจ้าให้อภัยตนเองเช่นกัน ไม่ต้องนึกถึงใครเป็นพิเศษนะครับ ให้เราให้อภัยโดยรวมข้าพเจ้าให้อภัยทุกคน In order to get into a state of thoughtless awareness, all mental activities must cease. So whenever a thought arises, we can just say, I forgive my thoughts. I forgive my thoughts. เพื่อที่จะเข้าสู่สภาวะของสติปราศจากความคิดให้ง่ายขึ้น เมื่อไหร่ที่มีความคิดเกิดขึ้นมาในจิตของเรา เราสามารถกล่าวว่าข้าพเจ้าให้อภัย แล้วค่อยๆปล่อยให้ความคิดนั้นสลายไปเอง We can now place our right hand on our fontanel bone area. ตอนนี้ให้เราเลื่อนมือขวามาบนกระหม่อมของเรานะครับ ให้กดฝ่ามือลงไปแน่นๆ แล้วก็พยายามที่จะเปิดมือให้กว้างที่สุดครับ We can gently massage our scalp 7 times in clockwise direction. And while doing that, we can pray to Shimaji, Mother, please establish my self-realization. เมื่อเรานำมือขวามาวางไว้เช่นนี้ เราสามารถจะนวดหนังศีรษะ ตามทิศเข็มนาฬิกา7 รอบ แต่ละรอบที่เรานวดนั้นให้เรากล่าวว่าคุณแม่โปรดสถาปนาการตระหนักรู้ในตนเองแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด We can put our hands back onto our lap and
keeping our attention on the center of our forehead, on our frontal bone area, we can get into silent meditation. จากนั้นให้เรานำมือขวากลับมาวางไว้บนตักนะครับ ให้สติของเรายังคงอยู่ที่จุดที่มือเราได้ทาบไว้เหนือกระหม่อมเมื่อตะกี้ และให้เราคงความสงบให้อยู่ในสมาธิกันอีกสักพักนะครับ If any thought arises again, we can just say, I forgive my thoughts. I forgive my thoughts. หากมีความคิดใดๆผุดขึ้นมาในสติของเรานะครับ เราสามารถกล่าวข้าพเจ้าให้อภัยความคิดนั้น ข้าพเจ้าให้อภัยความคิดนั้น และปล่อยมันไป
in this meditative state, let's listen to a speech by Srimataji. เดี๋ยวเราค่อยๆลืมตาแล้วเดี๋ยวเราจะดูวิดีโอท่านสิมัตจีด้วยกันนะครับขณะดูวิดีโอเราก็ยังคงความนิ่งภายในตัวเราความสงบจากสมาธินะครับ We cannot meditate. We only can be in meditation. When we say we are going to meditate, it has no meaning. We have to be in meditation. Either you are inside the house or outside the house. You cannot be inside the house and then say that now I am outside the house. Or when you are outside the house, you cannot say I am inside the house. In the same way, you are moving in 3 dimensions of your life, of emotional and physical and mental being. You are not inside yourself. But when you are inside that, you are in thoughtless awareness. Then not only that you are there, but you are everywhere. Because that is the place, that is the point where you are really in universal. From there, you are in contact with the principle, with the Shakti, with the power that permeates into every particle that is matter, into every thought that is emotion, into every planning and thinking of the whole world. You permeate into all the elements that have created this beautiful earth. You permeate into earth. You permeate into Akasha, into Teja, into sound. But your movement is very slow. Then you say, I am meditating. That means you are moving in permeation with the universal being. But you are not moving yourself. You are just unloading yourself to be free from the weight of things that do not allow you to move. When you are in meditation, you must allow yourself to be in thoughtless awareness. There the unconscious itself, the achetana itself, will take charge. You will start moving with the force of Atita. The unconscious is going to work it out. It is going to take you there where it wants you to go. You keep to thoughtless awareness all the time. Try to keep to thoughtless awareness as much as you can. When you are in thoughtless awareness, you must know that you are in the kingdom of God. And His people, His arrangements, His consciousness is going to look after you. Even when you are giving vibrations to other people, I have noticed that you are not in thoughtless awareness. If you give vibrations in thoughtless awareness, you will not catch it. Because all these entities that enter into you, all these material problems that come into you, come when you are in those 3 dimensions. Through Sahaja Yoga, you have opened your gates of your own being. You have entered into your own kingdom. But you do not keep there, you come out of it. And again you go back and settle down. Doesn't matter. You should not feel so disappointed about it, so frustrated.
You know, people have worked for thousands of years and they could not separate themselves from themselves. Only you people, the Sahaja Yogis, whom are made after the pattern of Sri Ganesh himself, are so powerful that they can give awakening and realization to other people. Even if you are caught up, you have seen you have powers. Even if you feel that the vibrations are not coming, you know you have powers. You can give realizations to others. In your presence, people get realization. But you have to be that power completely. Supposing there's something wrong with your car, but as long as it is moving, it's all right. You have to repair it. We have to repair all the time all our wounds, which we have caused ourselves by our foolishness, by our lust, by our greed, by so many false identifications we carry with ourselves. We must have a complete attention towards our weaknesses and not towards our achievements. If we know what are our weaknesses, it's better that we can really swim across better. Supposing on a ship there is a hole and the water is coming in through that hole. The attention of all the crew, of all the staff and the captain itself will be on that hole from where the water is coming in and nowhere else. In the same way, you must be on the watch out. There are so many pitfalls for a Sahaja Yogi I have seen. Of course, even the past is over. Even the past can be overcome. In the present also, they have many shadows of the past working. For example, when you are sitting in a group, you are involved with each other. Those who are involved with each other by any relationship whatsoever must know that this kind of involvement is not going to help them to attain their individual ascent. Everybody is ascending individually, though you are collectively contacted with each other and in communication. But the ascendance is individual, absolutely individual. So whether he is your son, brother, sister, wife, friend, you must remember that you are not responsible for their ascendance. You cannot help them for their ascendance. Only Mother's grace and their own desire, their own effort to give up all that is three-dimensional will help them. So whenever a thought comes like that, you must know that you have not attained the thoughtless awareness in its full extent. And that's how you have problems which are three-dimensional. Sometimes a Sahaja Yogi will find an emotional will come into his mind. It will be an emotion of dejection or frustration. And he'll be disgusted with himself or with others. Both things are just the same. I've seen some Sahaja Yogis get very disgusted with others. There should be no disgust that is lasting. Of course, for a short time you might feel a disgust, it's all right, it's a passing phase. Or you might feel disgusted with yourself, maybe a passing phase. But if you go on hankering on to it, or if you go on clinging to it, that means you are conditioning yourself. That means you are not in thoughtless awareness. That means that you are in your past. You are making your past a solid mass on your head. In the present, everything is fleeting. Everything is fleeting. That is not eternal.
In the present, the eternal stays. The rest all drops out. It's like a moving river which doesn't stop anywhere. But the moving river is eternal. The rest of the things are all changing. If you are on the eternal principle, all that is not eternal changes and drops out, dissolves, and becomes non-existent. We have to understand our own dignity, our own essence. The first and foremost is that all the Sahaja Yogis are the chosen ones. They are the people whom God has chosen. In this city of Delhi, there are thousands and thousands of people. All over the world, there are so many people that we are suffering from overpopulation. But in Sahaja Yoga, there are very, very few people. And when you are chosen the first, you must also realize that you are the foundation. You are the stones that are to be laid down and have to be strong, have to be forbearing. And that's why it is necessary that all of you who are now few, who are the first lamps that are going to enlighten other lamps in the world, you have to enjoy the strength of eternity, the strength of divine love, the strength of this universal being that you are. This is what meditation is. So when Sahaja Yogis ask me, what should we do for meditation? You be in thoughtless awareness, that's all. Don't do anything. At that time, not that you are moving towards the good or that the unconscious is taking charge of you. Not only that, but also you are emptying for the first time the divine into the nature, into your surroundings, into other people who are universally connected to you. Only thing is that we are used to one thing, that is we must do something about it. And that's why we start doing something. Meditation is the most Sahaja method. Jai Shrimadji. Let's try to realize what Shrimadji talked about in her speech, and let's follow along this guided meditation by Shrimataji. เดี๋ยวเราให้เราคงสมาธิไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ให้เราซึมซับสิ่งทั้งหลายที่ได้รับฟังจากท่านสิมาตจีเดี๋ยวเราฟังเดี๋ยวสมาธินำโดยท่านสิมาตจีครับ Put your attention onto Sahasrara. Just your attention onto Sahasrara. You are in my Sahasrara, all of you just now. Put your attention to your Sahasrara. There's no thought, nothing. Just put your attention to it. And just rise up to that point. There's no drama about it. There's nothing artificial. It's actualization. All weaknesses are to be left behind. Let's be strong people or strong values.
with dignity and sobriety. Silence, absolute inner silence. And one need not talk too much to jabber, to talk frivolously is not your way. Feel it in your heart, your own dignity. Your own glory. The serenity of behavior.
You are all saints. But saints of very high quality. Of very high quality. Not ordinary type. Put your attention to सहस्त्राला. चित्त आपल्या सहस्त्राला ठेवायचं. अपने सहस्त्रार पे अपना चित्त रखें. Any thought coming, say, not this, not this, not this. May God bless you.
Shimataji, we can all raise our Kundalini and give collective bandhan. เดี๋ยวเรายกพลังพร้อมกันทุกคนนะครับ ปิดไลฟ์ สำหรับผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวเราสมาธิวันนี้เราเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราทำการปิดการถ่ายทอดสดขอบคุณนะครับเจอกันอาทิตย์หน้าครับ